Si alguien me preguntara cuándo empezó todo, yo diría que fue en esa tarde de calor sofocante, cuando el polvo de los campos de agave flotaba en el aire como chispas danzantes, y una sed extraña comenzó a arder dentro de mí. Una sed que no era de agua. Mi nombre es Elena, tengo 45 años y vivo con mi esposo Felipe en una hacienda de agave en el interior de Oaxaca, México. Aquí el sol es tan implacable que el ventilador zumba como un insecto herido. Y por las noches, el viento se cuela por las grietas, haciendo que las pencas de agave susurren sin cesar. Me he acostumbrado a esos sonidos, al igual que al olor fuerte de tequila cada vez que Felipe llega a casa, y a su mirada que nunca se detiene en mí más de un segundo. Esa mañana me levanté temprano, cociné frijoles negros y dejé el arroz en el fogón de leña. Mi vestido de algodón floreado, ligero y con mangas cortas que rozaban mis brazos, se pegaba a la espalda desde el amanecer. Llevaba sandalias simples de cuero trenzado, cómodas para el trabajo, y una pulsera de cuentas de jade que tintineaba suavemente con cada movimiento, un regalo de mi abuela que siempre me recordaba tiempos más suaves. En la cocina, el aroma de ajo frito se mezclaba con el humo y me hacía lagrimear los ojos. Salí al porche, colgué el paño en la silla y me sequé las manos en el vestido, sintiendo la tela fresca contra mi piel húmeda. Me dije a mí misma que necesitaba arreglar la cerca del corral de cabras, pero la verdad es que hacía tiempo que no arreglaba nada, ni siquiera lo que estaba roto dentro de mí. Felipe pasó por la cocina mientras terminaba de poner la mesa. Él tiene 56 años, el rostro curtido por el sol, manos grandes y callosas, el cuerpo encorvado por años de labor. Puso la botellita de tequila en la mesa, tomó un sorbo antes de tocar la comida y dijo solo: «Vuelvo al mediodía». No fue una pregunta, ni un pedido, fue solo costumbre. Durante el almuerzo, el ruido de la cuchara contra el plato era nuestra única conversación. En mi brazo aún quedaba una marca morada, un jalón antiguo que me dio por una puerta mal cerrada. No la escondí de nadie, solo de mí misma. Cuando su camioneta se fue levantando polvo, me quedé en el porche, dejando que el viento caliente me rozara el cuello, haciendo que mi pulsera de jade se moviera como un susurro secreto. Pensé en las tareas del día: revisar el alambique, ordenar las mangueras, recoger los sacos de agave expuestos al sol, y llamaría al nuevo jornalero para ayudar. Decían que era callado, pero trabajador. Su nombre era Tomás. Casi al mediodía apareció en el borde del campo. Llevaba una cuerda al hombro. La camisa pegada por el sudor, los brazos llenos de callos y sol. Tenía unos 30 años, la mirada serena de quien ha pasado por cosas duras, pero ha aprendido a mantenerse en pie. Me saludó con un gesto, la voz ronca. «¿Por dónde empiezo, señora?» Ese, señora, me hizo sonreír. Aquí todos me llamaban patrona. Señalé los sacos en el patio. «Llévalos al almacén antes de que el sol los reseque del todo». Trabajamos en silencio. Yo sostenía un extremo del saco, él el otro. Cuando cambiamos de posición, nuestras manos se rozaban levemente, un contacto que enviaba un cosquilleo cálido por mi piel, como el roce de la tela de mi vestido contra mis piernas. El viento soplaba caliente y el zumbido de los insectos parecía tejer el aire. El sudor me corría por la sien, acumulándose en el cuello, donde mi lenzo bordado, atado flojo, absorbía la humedad. Me quité los guantes y fui por agua. Él estaba encorvado, atando el saco, el sol delineando las líneas de su cuerpo bajo la tela fina. Llené 2 vasos y cuando le extendí el suyo, nuestros dedos se tocaron. Un roce rápido, pero que me atravesó como un hilo de fuego, haciendo que mi pulsera tintineara suavemente. Dejé comida en la cocina. «Come cuando termines», dije, tratando de disimular el temblor en mi voz. Él asintió, con un rastro de polvo en el rostro. Casi levanto la mano para limpiarlo. Pero me detuve a medio camino. Aprendí a retroceder a tiempo. Por 20 años lo hice. Pero ese toque pequeño me recordó todo lo que había dejado pasar. A la hora del almuerzo, me senté en el escalón de atrás con el plato en el regazo.
El viento del campo venía húmedo, trayendo olor a tierra roja. Tomás se sentó un escalón abajo, comiendo despacio. Había un aroma en él, mezcla de sol, piel y metal de la herramienta en su cinturón. Ese olor me hizo recordar cuando era joven, cuando Felipe me abrazaba y gritaba mi nombre lo suficientemente alto para que toda la hacienda lo oyera. En el destiladero oí un ruido extraño, dijo Tomás, dejando la cuchara. ¿Puedo revisarlo después? Asentí, y entonces un sonido metálico dentro de la casa, llaves cayendo sobre la mesa. Mi corazón se aceleró. Por un instante, pensé que Felipe había vuelto, pero eran solo las llaves que el viento derribó. Reí nerviosa. Él también rió, bajó, sin acercarse demasiado. Trabajamos hasta el final de la tarde. El cielo se tiñó de amarillo y las sombras se alargaron por los senderos entre los agaves. Parecía que el mundo respiraba lento. Me quedé parada un instante, sintiendo el calor en el cuerpo y el polvo en la piel, mi vestido floreado pegándose sutilmente a mis curvas por el sudor. Tomás pasó cerca de mí, llevando la pala, el rostro medio sombreado, y dijo, «Mañana vengo temprano, antes del sol del mediodía». Cuando guardé las herramientas en el almacén, el aire allí estaba más fresco. El cerrojo de hierro chirrió y el sonido ecoó en el espacio vacío. Tomás aún estaba allí, recostado contra la pared, el sudor brillando en su cuello. Me miró en silencio. Saqué el lenzo del bolsillo y, sin pensar, limpié el sudor de su frente. Él sostuvo mi muñeca por un segundo, solo eso. Y dijo bajo, «Gracias». No es nada, respondí, guardando el lenzo de vuelta en el bolsillo, como quien guarda un secreto. El corazón me latía tan fuerte que casi dolía. Más tarde encendí el fogón. La llama bailaba colorida y el calor me recordó la piel de él, la mano que sostuvo la mía. Sentí el olor del ajo friéndose y pensé, ¿hace cuánto que nadie me mira de verdad? Felipe llegó cuando la cena estaba lista, puso las llaves en la mesa con fuerza y comió en silencio. Su mirada pasó de la comida a mi rostro y luego al lenzo que asomaba del bolsillo. Lo recogí despacio. Él dio una media sonrisa fría y dijo, «Hoy vuelvo tarde. Cierra bien las puertas. Andan robando por aquí». Asentí. Después de que su camioneta desapareció en el camino, me quedé sola, lavando los platos. El sonido del agua y el viento se mezclaba con el latido de mi corazón. Salí al porche. El campo estaba oscuro y vivo. Las pencas de agave susurraban y entre ellas, juraría que oí mi nombre, o tal vez era solo el viento. Fui a cerrar la puerta. El cerrojo estaba suelto. Lo había apretado por la mañana. Recordaba bien. En el suelo, una marca de barro fresco paraba justo ante el umbral. Me arrodillé, toqué el lodo húmedo. El aire olía a lluvia antigua y a respiración reciente. Las pencas volvieron a susurrar más alto, más cerca. Y afuera, mezclado al viento, oí un paso ligero, alguien llegando antes de lo acordado. La mañana siguiente nació pesada. El cielo entero cubierto de nubes grises, el aire oliendo a tierra roja mojada, esa humedad que se pega a la piel. Me levanté antes del sol, herví agua, colgué ropa. Pronto las primeras gotas cayeron, grandes, lentas, redondas, como perlas de agave. En el interior, la lluvia es bendición. El suelo respira y el alma también. Pero ese golpeteo en el tejado me trajo un nudo que no sabía explicar. Felipe se despertó gruñendo, buscando el impermeable. Tomó un trago de tequila antes de salir y dijo, «Tengo que ir al pueblo. Cuida que el agua no entre al almacén». Asentí. Su camioneta arrancó, levantando un rastro de lodo. Me quedé oyendo el ruido de la lluvia creciendo, golpeando fuerte en las tejas, como si alguien aporreara la puerta del mundo. Recordé los sacos de agave que aún estaban afuera. Si se mojaban, todo se perdería. Me puse el chal y corrí.
la lluvia se intensificó, el viento cortaba y pronto mi vestido se empapó, pegándose a mi cuerpo de manera que delineaba mis formas con una calidez inesperada, el agua resbalando por mis piernas desnudas bajo la falda. Llevaba mis sandalias embarradas, y la pulsera de jade chorreaba gotas. Lejos, vi a Tomás cargando una cuerda al hombro, corriendo hacia el almacén. Grité, pero el viento se llevó mi voz. Él me vio y vino rápido. Déjelo conmigo, señora Elena. No hay problema, ya estoy aquí. Arrastramos juntos los sacos. El agua chorreaba del tejado, salpicando nuestros rostros. Cuando la última puerta se cerró, la tormenta estalló de lleno. El sonido era ensordecedor. El techo entero vibraba. Adentro, el aire olía a metal mojado, paja húmeda y sudor. La luz entraba por las rendijas en rayos finos. Tomás se quitó el sombrero, sacudió el agua, el cabello pegado a la frente y gotas bajando por el cuello. Pensé que no llovería tanto, dije sin saber qué decir. Aquí el tiempo cambia sin aviso, respondió él, la voz ronca. La señora está empapada. Miré mi ropa. El vestido fino se adhería al cuerpo, revelando contornos que no quería mostrar, pero la lluvia hacía el aire más cálido, casi invitador. Pensé en cubrirme, pero el momento se sentía cargado de algo más. Él se quitó la chaqueta y me la extendió. Póngase esto, o va a resfriarse. Cuando la tomé, nuestros dedos se rozaron por un instante, pero el calor del toque atravesó la piel y llegó al pecho, un pulso sutil que hacía eco en mi pulsera tintineante. Gracias, murmuré. De nada, respondió sin quitarme los ojos de encima. La lluvia afuera parecía seguir el ritmo de nuestra respiración. Fuerte, luego mansa, luego fuerte de nuevo. La chaqueta tenía su olor, sol, cuero y humo de leña. Me quedé parada un segundo, oyendo las gotas caer del alero. ¿Tiene frío?, preguntó. No es frío, es otra cosa. Él sonrió levemente. Entre nosotros, el silencio creció, pesado, denso. Sus ojos eran oscuros, pero había un brillo allí. El mismo brillo que se ve en el fuego antes de encenderse del todo. Di medio paso atrás. Él también se movió, como si hubiera olvidado que el cuerpo necesita aire. La luz tenue hacía que cada gota en su rostro brillara como metal. Su mano subió despacio, tomando un mechón de mi cabello pegado al cuello. Lo jaló con suavidad, desenredándolo hasta que cayó. Los dedos rozaron mi piel, fríos al principio, luego calientes. El tiempo se detuvo. Debería haber dicho algo, pero solo susurré, la lluvia va a parar. Va, dijo él. Pero no ahora. Por unos segundos no existió nada más. Solo el sonido del agua. El olor a tierra, el calor de su cuerpo a un palmo del mío. La lluvia entonces se empezó a amainar. Abrí la puerta. El aire afuera estaba gris dorado. Le devolví la chaqueta intentando sonreír. Váyase a cambiar, señora Elena. Estar mojada no hace bien. A esta edad, un resfriado ya no asusta, respondí. El río bajito, una risa bonita y triste. Salió llevando la pala al hombro, desapareciendo entre los agaves empapados. Me quedé parada, mirando el campo respirar de nuevo. El sonido de la lluvia restante chorreaba del tejado como un corazón vaciándose. El viento entró por la puerta y su olor quedó en el aire, tibio, vivo, imposible de olvidar. Más tarde, me senté cerca de la ventana para secar el cabello, su chaqueta aún colgada en la silla. Acercé el rostro y sentí ese mismo perfume, sol, piel y humo. Cerré los ojos. El tejado goteaba despacio, 1, 2, 3 gotas, y me di cuenta de que el sonido de la lluvia ya se había convertido en el de mi propio pecho. Aún sin él allí, el almacén aún respiraba por los dos. Me desperté antes del sol. No fue el canto del gallo,
ni el ruido del viento lo que me sacó de la cama. Fue un sueño cálido, húmedo, lleno de respiraciones que no eran mías. El aire aún estaba fresco, pero dentro de mí había un calor extraño, un recuerdo que no se borraba. Fui a la ventana. Todo el campo estaba cubierto por una niebla blanca. Los agaves brillaban como salpicados de rocío y plata. Felipe no había vuelto. Su lado de la cama seguía intacto y eso no me dolía. Tomé un vestido ligero, floreado con patrones de flores de cempasúchil que ondeaban con el viento, sandalias de tiras finas y mi pulsera de jade, y fui al riachuelo. Siempre iba allí cuando quería aclarar la mente, pero esa mañana era el cuerpo el que lo pedía. El agua estaba lisa, reflejando el cielo pálido. Solté el cabello. Las mechas cayeron sobre los hombros y se pegaron a la piel húmeda. Era Tomás. Traía una canasta de mimbre en la mano y una sonrisa breve. Buenos días, señora Elena. Usted también se levantó temprano. Vine a lavar el cabello. El agua del pozo está turbia. Antes de que respondiera, el suelo de piedras cedió un poco. Mi pie resbaló y en un segundo sentí el cuerpo perder el equilibrio. Él dejó la canasta y me sostuvo por la cintura. El tiempo se detuvo. Perdón, dijo, pero no se movió. Me levanté despacio. Cuando lo miré, el sol empezaba a salir, rayando su rostro de dorado. Sentí el aire atascado en la garganta. Tomás, llamé bajito. Él levantó el rostro. Sí. Respiró hondo y la voz salió ronca. Sonreí, triste y leve al mismo tiempo. Dio un paso adelante y ahora su sombra cubría la mía. Por un instante, el mundo entero cabía en el espacio de un suspiro. No hubo beso. Hubo solo el roce de una frente contra la otra, cálido y vacilante, un contacto que hacía que mi pulsera rozara su brazo, enviando ondas de calidez. Deberíamos parar, susurré. Nos quedamos así, atrapados entre el sí y el no. Podía sentir su pulso en las yemas de los dedos y él, el mío. De repente, el ruido distante de un motor. Me aparté de un salto. Él se alejó. Minutos después, Felipe apareció en la entrada. ¿Qué haces ahí, Elena? Él no respondió, solo asintió y entró en la casa. Volví despacio, el sol ya alto. Por la noche, mientras me peinaba el cabello, noté que el perfume del agua aún estaba allí, mezclado con su olor, suave, casi invisible, pero presente. Y por primera vez en muchos años, sentí que la vida volvía a pulsar bajo mi piel. El atardecer llegó rojo. El sol parecía sangrar detrás de las nubes. En la cocina, el fuego crepitaba, el olor a ajo y aceite llenaba el aire, la llama se reflejaba en las paredes, como si la casa respirara conmigo. Felipe salió temprano, dijo solo, mañana vuelvo, y no miró atrás. Me quedé sola, oyendo el silencio pesado de las paredes. Revolvió la olla despacio. A cada vuelta de la cuchara, el vapor subía caliente, húmedo, pegándose al rostro. Pensé en la lluvia del día anterior. Pensé en el roce de Tomás. Pensé en mi piel, que aún parecía saber el camino hasta sus manos. Oí pasos. Cuando me volví, él estaba allí. Tomás parado en la puerta, con el rostro sudado y la camisa sucia de polvo. Pensé que ya dormía, señora, dijo sonriendo. Tenía hambre. Decidí cocinar. ¿Puedo ayudar? Puedes. Entró. Su presencia llenó la cocina. El sonido de la lluvia que caía afuera se mezclaba con el chasquido del fuego. ¿Felipe no volvió? No. Nos quedamos callados un rato. Solo el ruido del fuego y el roce leve de nuestros movimientos. Él tomó la cuchara conmigo. Nuestras manos se tocaron. La cuchara se cayó al suelo. El sonido del metal resonó.
Nos quedamos parados, los dos agachados, las manos encontrándose de nuevo, un contacto que hacía que el aire se cargara de electricidad sutil, mi lenzo rozando su piel. Levanté la mirada. La de él ya estaba fija en la mía. No había duda, no había miedo. Tomás, dije casi sin voz. Elena, respondió. Mi nombre en su boca sonó prohibido. El suyo en la mía, como perdón. El fuego crepitó alto. Dio un paso. El suelo pareció desvanecerse. Su mano tocó mi cintura con firmeza. La mía quedó presa sobre su pecho. Las respiraciones se mezclaron. Ninguno sabía si el calor venía del fogón o del cuerpo. Debería haber huido, pero me quedé porque hacía años que nadie me miraba así. Cerré los ojos, sentí el aire caliente en el cuello y por un instante el mundo entero cupo en ese olor a ajo y piel, un aroma que se pegaba como un fetiche secreto, evocando texturas de tierra y deseo contenido. No deberíamos, susurré. Lo sé, respondió, pero no sé cómo parar. El beso vino corto, tembloroso, lleno de anhelo. Cuando nos separamos, el sonido del viento entró por la ventana y, mezclado a él, un ruido metálico desde afuera. Tomás miró por la puerta. Debe ser el viento, pero yo sabía que no. Se apartó despacio. Me voy antes de que alguien vea. Mañana, empecé a decir, pero él ya sonreía triste. Aunque esté lejos, pensaré en ti. Quedó solo el fuego, las llamas temblando, lanzando sombras en las paredes. Me senté exhausta. El olor de la cena ahora era otro, más fuerte, más vivo, como si el fuego hubiera aprendido el secreto que intentamos esconder. En el suelo, la cuchara seguía caída, brillando débil en la luz anaranjada. Tomé el paño y limpié las manos, pero el calor no se iba. Esa noche me acosté sin dormir. Oí el sonido de los agaves afuera, el roce de las pencas. Cada soplo del viento parecía repetir su nombre y lo entendí. El fuego del fogón no era el único que ardía en la casa. La luna estaba enorme, tan clara que el suelo parecía plata. Las pencas de agave brillaban bajo el viento, rozándose unas con otras, susurrando secretos que fingía no entender. Salí de la casa despacio, con un vestido ligero de algodón blanco que flotaba como niebla, sandalias silenciosas y el lenzo bordado en el bolsillo. Me dije que iba a revisar el sistema de riego. Mentira, iba hacia él, hacia Tomás. El corazón latía alto, como queriendo llegar primero. El aire olía a tierra roja húmeda, a noche y a tentación. Cada paso en el barro era un recuerdo de lo que prometí no hacer. Lo vi antes de que me viera. Entre las hileras de agave, su cuerpo se movía lento, camisa abierta, piel sudada. El brillo de la luna delineaba los hombros, el rostro medio sombra, medio luz. Me detuve. Él levantó la cabeza, en sus ojos el mismo sobresalto y el mismo deseo. La señora no debería estar aquí. Y tú deberías. El viento pasó entre nosotros, fresco, dulce. Cómplice. Di un paso, luego otro, hasta sentir su olor mezclado al mío. Olor a campo, a sudor y a vida. ¿Por qué vino?, preguntó. Porque si me quedaba, enloquecería. Su respiración se hizo pesada, la mía también. Las pencas de agave batían unas contra otras, escondiendo el sonido de nuestros corazones. Si dices no, me voy, susurró. Si te vas ahora, me desmorono. Silencio. Y entonces el mundo se hizo demasiado pequeño. Sus manos encontraron las mías. Temblaban, calientes, seguras. El aire se detuvo, el tiempo también. La luna recortaba nuestros cuerpos entre las pencas altas. A cada movimiento, el agave nos cubría, como queriendo ocultar lo que el mundo no debía ver. Las hojas rozaban las piernas, el viento enredaba el cabello en el rostro. Todo era sonido y piel,
respiración y vértigo. Sentí el calor de su cuerpo cerca, el corazón latiendo fuerte contra el mío, su olor entrando en mi aire, quemándome por dentro. Era miedo, era deseo, era todo junto. El agave crujía alrededor, como si el campo entero supiera. El sonido del mundo se volvió música ahogada, cálida, viva, con toques de esa fascinación por los aromas terrosos que se pegaban a la piel como un secreto compartido. De repente, un faro. Una luz distante barrió el campo. Nos congelamos. El ruido del motor, la voz de Felipe. ¿Quién está ahí? Tomás me jaló rápido. Nos tiramos entre las hileras. Las pencas arañaron mi brazo, el suelo olía a barro y respiración. Me tapé la boca con la mano, el pecho subía y bajaba desesperado. La luz pasó tan cerca que pude ver el contorno de su sombrero. Por un segundo, pensé que nuestros corazones nos delatarían, pero el faro siguió. El sonido del motor se alejó. Tomás giró el rostro, apoyó la frente en la mía. Su cuerpo aún temblaba. Reí bajito. Una risa de susto y alivio, de vida. ¿Podríamos haber muerto o nacido?, respondió él. Nos quedamos así, tendidos en medio del agave, con el cielo entero mirándonos. La luna ya no era blanca, era roja, caliente, viva. Respiré hondo, lo miré y dije, nunca pensé que la culpa pudiera ser tan hermosa. Pasó los dedos por mi rostro despacio, el toque leve, casi una bendición, rozando mi pulsera como si compartiera su calidez. Lejos, el faro desapareció. El campo quedó en silencio, pero dentro de mí, el fuego continuaba. No sé cuánto tiempo estuvimos allí. El viento paró, el mundo paró. Solo la luna se movía, grande, clara, derramando luz sobre nosotros dos. El agave alrededor se mecía despacio, como queriendo guardar el secreto. La brisa tocaba mi piel leve, como dedos invisibles, recordándome que aún estaba viva. Miré a Tomás, él me miraba también, no como un hombre mira a una mujer, sino como quien ve algo sagrado y teme respirar. En esos ojos me vi. Tuve miedo y coraje al mismo tiempo. Mi cabello estaba suelto, el viento jugaba con las puntas húmedas, la luna hacía brillar mi piel bajo el vestido blanco que se adhería sutilmente. Sentí que el tiempo no me había robado, solo transformado. Estás hermosa, dijo bajito. Sonreí. Hermosa, no, solo viva. Viva es lo más bonito que existe, respondió. Me quedé en silencio. Las palabras me golpeaban como olas en la costa. Nunca me había sentido viva así, ni cuando era joven, ni cuando creía saber qué era el amor. La luz de la luna dibujaba caminos en mi cuerpo. Toqué el pecho, sentí el corazón aún desbocado. El sonido era suave, constante, lleno de confesión. Tomás se acercó. Su mano subió hasta mi rostro, rozó la mejilla, bajando despacio hasta el cuello. La yema de sus dedos era caliente, mi piel fría. La diferencia quemó, pero no dolió, evocando esa sutil atracción por las texturas contrastantes, como el jade frío contra la piel ardiente. ¿Sabes qué veo cuando te miro?, preguntó. ¿Qué? A una mujer que el tiempo intentó esconder, pero no pudo. Cerré los ojos, sentí su toque, la respiración corta, el olor a tierra roja mojada. Las pencas de agave susurraban como si el campo nos observara. Pero no me importaba. Por primera vez no temí lo que dirían. La brisa trajo el sonido distante de un perro. La noche empezaba a enfriarse. Tomé el lienzo y cubrí los hombros. Él me miró con cuidado, como memorizando un rostro antes de perderlo. ¿Y si mañana todo acaba?, pregunté. Entonces recordaré el olor de tu piel en el viento. Sus palabras quedaron en el aire, mezcladas al perfume de la noche. Apoyé el rostro en su pecho. Sentí el calor atravesar la tela.
Era calor de gente, de culpa y de paz. Lejos, la luna se reflejaba en el riachuelo, un círculo plateado. Pensé que tal vez el amor es eso, un reflejo bonito que brilla aún sabiendo que se apagará al amanecer. Pasó los dedos por mi cabello y el mundo volvió a girar. Despacio, suave, como danzando con nuestra respiración. Nos quedamos allí hasta que el silencio nos envolvió. Cuando me levanté, las piernas temblaban. Miré una última vez. Tomás seguía en el mismo lugar, con el rostro hacia la luna. Volví a la casa. El viento me siguió hasta el porche. Toqué el cuello, la piel aún tibia, su olor aún allí. Por primera vez en años, me sentí hermosa, no por el espejo, sino porque sentí la vida volviendo a habitarme. La mañana nació pesada, el aire quieto, la casa muda. Sentí que algo había cambiado, no afuera, sino adentro. Felipe llegó antes del amanecer. Oí el motor, el portón, el sonido de las llaves golpeando la mesa. Luego, silencio. Me quedé en la cocina. Él ya estaba allí, sentado, ojos enrojecidos, la botella cerrada, pero el olor a alcohol ya en el aire. ¿Despertaste temprano, Elena? Desperté. ¿Y el campo? ¿Está todo bien por allí? Me miró largo, despacio, como midiendo un cuerpo, no una respuesta. Su mirada pasaba por la mesa, el suelo, el bolsillo de mi delantal. Se posó en mis manos. Dejé de respirar. Oí gente diciendo que vieron luz en los agaves anoche. Debe ser el viento. Las linternas se mecen solas. Él sonrió. Una sonrisa fría. Sí. El viento hace cada cosa. El sonido de la cuchara contra la taza fue lo único entre nosotros. Por dentro temblaba, pero por fuera seguí quieta, revolviendo el café. Por la tarde fui a tender ropa. El sol quemaba, el paño olía a jabón y miedo. Lejos en el campo, Tomás trabajaba en silencio, camiseta atada a la cintura, el cuerpo doblado sobre la tierra. No miraba hacia la casa. Yo tampoco debería mirar, pero miré. Felipe salió del cuarto, se acercó despacio, se paró detrás de mí. ¿Buen trabajador ese muchacho? Sí, lo es. Tiene fuerza, joven, guapo, ¿no? El aire se fue. El paño se me resbaló de la mano. Él lo tomó, me lo devolvió. Su voz vino baja, casi dulce. No hagas tonterías, Elena. Su mano se posó en mi hombro, pesada, fría. Me quedé parada, ni respiré. Por la noche, la casa se volvió piedra. No encendí la luz. Me senté cerca de la ventana. Afuera, el viento silbaba entre las pencas. Pensé que era solo el viento, pero sentí una mirada. Alguien me observaba. Me levanté despacio, las tablas crujían. Abrí la puerta. El patio estaba vacío, solo el olor a tierra y el sonido de los grillos. De repente, una sombra entre el agave. Por un segundo vi a Tomás. O creí verlo. Me miró, luego desapareció. El corazón se disparó. Me quedé allí con el pecho abierto, el miedo y la nostalgia luchando dentro de mí. Detrás de mí, una rendija de luz, la puerta del cuarto de Felipe abierta, el brillo amarillento escapando como el ojo de un animal. Estaba despierto, mirando, esperando. Cerré la puerta rápido, la mano temblaba. A la mañana siguiente, encontré algo sobre la mesa. Un paño viejo, sucio de tierra roja, el lienzo de Tomás. Miré, la sangre huyó de mi rostro. Felipe apareció detrás de mí. Habló bajo, casi gentil. ¿Esto es tuyo? Respiré, hondo. Sí. Él sonrió pequeño. Ah, qué bueno.
Siempre pensé que una mujer decente debe saber de quién son las cosas que lleva. Salió caminando, el ruido de las botas perdiéndose en el pasillo. Me quedé sola, el lenzo aún en la mano. El paño olía a humo, a campo, a él. Miré por la ventana. El agave quieto, durmiendo bajo el sol. Pero en el viento, juraría que vi movimiento, un brillo pequeño, como si el sol golpeara en un metal, tal vez la pala de Tomás, tal vez otra cosa. Y allí estaba ese sentimiento de nuevo, ser observada, ser cazada, ser juzgada. Pero lo que ardía más fuerte no era el miedo, era el resto de su toque, aún vivo en la piel, como una marca que el tiempo no borra porque no nació para pagar. Nació para recordar. La primera explosión fue pequeña, un chasquido seco como piña de agave partiéndose en el fuego. Luego vino el olor fuerte, caliente, olor a madera quemándose. De pie, abrí la puerta. El cielo estaba rojo. El fuego empezaba en el rincón del campo de agave. Las llamas corrían por la plantación como serpientes doradas. El viento soplaba y el infierno crecía. Grité por Tomás. La voz se perdió en el aire. Corrí. El calor golpeaba el rostro, los ojos ardían. Vi su cuerpo entre el humo, luchando contra el fuego. Camisa rasgada, el sudor mezclado a hollín. Intentaba salvar lo que podía, el agave, los sacos, la vida. Sal de ahí, grité, pero no oyó, o fingió no oír. Y entonces vi a Felipe ebrio, con la botella en la mano. Caminaba torcido, riendo, el fuego detrás creciendo. Corrí hacia él. El humo me tragó, el suelo quemaba, el aire dolía para respirar. Tomás apareció, agarró mi brazo. Ven, Elena, ahora. ¿Y él? No da más. El sonido que vino después fue el mundo derrumbándose. El almacén cayó. El fuego rugió como una bestia hambrienta. Corrimos hasta el riachuelo. Caímos de rodillas en la orilla del agua. Allí, lloré, grité. Él pasó la mano por mi rostro y las cenizas en el aire se pegaron a nuestra piel. Nos quedamos así. Solo el fuego respiraba. De mañana, el campo era negro, ceniza por todas partes. La gente del pueblo vino a ver. Dijeron que Felipe tropezó, cayó y se durmió en el fuego. Nadie preguntó más. Tomás se quemó el hombro, dijo que se iba a la ciudad, lejos de mí. Si me quedo, te culparán a ti también, dijo. Asentí. No lloré. Solo miré el río de ceniza, llevando los últimos colores de la hacienda. Me abrazó. Un abrazo corto, caliente, sin futuro, su mano rozando mi pulsera una última vez, como un fetiche de despedida. Luego se fue. Su silueta desapareció entre los árboles muertos. Ahora escribo aquí sola. La casa huele a humo, el suelo aún caliente. En el espejo apenas me reconozco. El cabello pegado de hollín, los ojos hundidos, pero los labios aún tintados de rojo, como si el fuego hubiera dejado un poco de su luz dentro de mí. Dicen que el fuego lo destruye todo. Mentira. Revela lo que ya ardía antes. A veces, cuando el viento cambia, oigo el sonido de las pencas de agave. Aunque no queden pencas, aunque solo reste tierra negra. Cierro los ojos y oigo. Oigo su nombre, susurrado entre las cenizas. Me levanto, voy al patio. Tomo un puñado de tierra. La textura es fina, caliente, viva. La dejo escurrir entre los dedos. El viento la lleva y por un instante parece que el fuego vuelve a brillar. Viví, quemé y al final descubrí que el amor es la única llama que el tiempo no apaga. Pero ayer, entre las cenizas, encontré una nota arrugada en mi bolsillo, con su letra: volveré cuando la luna sea roja de nuevo. Espera. ¿Era real, o solo un eco de nuestro deseo?
Solo el próximo atardecer lo dirá.